Xewani, eka siku ra namuntlha hi ta va hi languta dyondzo ya nhluto. Ku olovisa dyondzo leyi, hi ta sungula hi ku languta foromo leyi hi faneleke ku yi landzelela leswaku hi kota ku famba hi goza rin'we naswona hi endla swilo ku fana. Foromo leyi ya tiyisisiwa laha eka mepe wa miehleketo lowu u vonaka laha. A hi xiyisiseni foromo ya nhluto wa filimi ya makhume hi ku va hi languta mepe wa miehleketo lowu landzelaka. Laha va ku nhluto wa filimi ya makhume. Foromo ya hina yi ta va yi yime hi ndlela leyi. Ndzimana yo sungula, vuxokoxoko, yi katsa vito ra filimi, mutsari, muhumelerisi, mufambisi, lembe, yi tlanga timinete tingani, naswona yi tlanga eka chanele yihi ya thelevhixini kumbe eka tisinema tihi. U nga ha tlhela u tsala muxaka wa filimi, xikombiso, filimi ya mafenya kumbe i filimi ya swa marhandzu, sweswo sweswo. Kasi ndzimana ya vumbirhi ku ta va ku ri nkomiso wa filimi hi mintila ya ntlhanu ku yisa eka ya nkombo ntsena. Ndzimana ya vunharhu yi ta va yi vulavula hi swimunhuhatwa, yi tlhela yi khumba na mbangu lowu swimunhuhatwa sweswo swi kumekaka swi ri kona eka filimi leyiwani. Ndzimana ya vumune yi ta va yi katsa ngopfu timhaka ta xitayele xa mutsari wa filimi, mimpfumawulo leyi tirhisiweke, timbhoni na lavo phoxonga leswaku a va phoxonge njhani swimunhuhatwa. Ndzimana ya vuntlhanu. Ndzimana ya vuntlhanu yo nyika mavonelo na swibumabumelo ehenhla ka hungunkulu. Xana u swi kotile ku fikisa hungu? Xikombiso, xana u swi vona njhani, yi kahle filimi kumbe a yi kahle? U nga ha tlhela u va nyika na timaraka lahayani. Xo hetelela, u ta fanele u tsala vito ra wena tanihi muhleri, u tlhela u tsala ntsengo wa marito emakumu. A hi tekeni xikombiso hi swi endla hi karhi hi swi vona hi filimi ya makhume, hi karhi hi famba hi goza hi goza. A hi xiyeni ndzimana yo sungula, ku nga ndzimana ya vuxokoxoko. Nhlokomhaka yi ku nhluto wa filimi ya makhume. Ivi va ku filimi leyi yi tsariwile hi Tshepo Kgaladi, yi hundzuluxeriwa eka Xitsonga hi Ntsako Xivambu, kutani yi humelerisiwa hi Prenomen Chauke. Yi fambisa kumbe director i Moses Sly Sadiki, naswona yi tlangile eka tichanele ta 163 na 164 eka DSTV. Yi ve eka mavonakule ro sungula hi lembe ra 2017, 2017. Yi tlanga timinete ta 54. Vatlanginkulu i Mzamani loyi a tlangaka hi Ronnie Nyakale, Enoch loyi ku tlangaka Ali Mukhalaka, Nyeleti yi tlangiwa hi Tshepiso Xikwambani, kasi ku na Khensani loyi a tlangaka hi Thandi Golele. Yaleyo ndzimana yo sungula naswona yi kombisa vuxokoxoko ntsena. Hi ya eka ndzimana ya vumbirhi laha hi nyikaka nkomiso kumbe mongo wa filimi. Ivi va ku filimi leyi yi vulavula hi Mzamani loyi a nga endla timhaka ta manyala na wansati loyi a a onhakeriwile hi ndzhwalo, ku nga Nyeleti, nsati wa Enoch. Mzamani u hetelela a wela kumbe ku vabya. Nsati wa Mzamani, ku nga Khensani, u ringeta ku ponisa vutomi bya nuna wakwe hi ku hlotana na Enoch na Nyeleti, nsati wakwe, leswaku a ta kuma leswi nga ta tirhisiwa xikan'we na murhi ku ongola Mzamani. Leyi i ndzimana yi ri yoxe leyi hi pfumeleriweke ku nyika nkomiso. Tsundzuka, nhluto a hi nkomiso wa filimi kumbe tsalwa. Nkomiso wu va ntsena eka ndzimana ya vumbirhi. Leswin'wanyana ho hluta, tanihi laha hi swi vonaka hi karhi hi endla eka dyondzo leyiwani. Eka ndzimana ya vunharhu hi vulavula ngopfu hi swimunhuhatwa. A hi xiyeni leswaku va tsale ku yini lahawani ku hluta. Va ri eka filimi hi vona ximunhuhatwa Mzamani lexi mutsari a xi tirhiseke ku hi lemukisa khombo leri nga vaka kona loko munhu a nga xiximi swiyila na vukati bya van'wana vanhu. Mutsari u tlhela a tirhisa ximunhuhatwa Enoko. Ha swi lemuka leswaku i ximunhuhatwa xa vumbirhi lexi a xi khumbaka lahawani muhleri. U tlhela a tirhisa ximunhuhatwa Enoko ku hi lemukisa ndlela leyi rirhandzu ra mali ri nga endlaka munhu a tinyiketela ngopfu eka bindzu ra yena a rivala ku va na nkarhi wo ringanela na murhandziwa wa yena, leswi nga vangaka leswaku ku nga tshembeki eka vukati swi va kona. Muhumelerisi u hlawurile swimunhuhatwa swimbirhi leswi swi vulavulaka Xitsonga xo kayivela ku kombisa leswaku vaendli va manyala yo tano hakanyingi i vanhu lava va nga kulela exilungwini kule na mindhavuko ya xintu. Wa tsundzuxiwa leswaku u hlawula ntsena swimunhuhatwa swimbirhi ku endlela leswaku ku va na nkhaqato eka ku landzelerisisa hungu, ku papalata ku tirhisa swimunhuhatwa swo tala ivi hungu ri pfilungana. A hi tirhiseni ntsena swimunhuhatwa swimbirhi kumbe swinharhu leswi khayimaka hungu ra filimi yaleyo. Ndzimana ya vumune, makhaviselo, mimpfumawulo na vunanga, hi nga ha katsa na tikhamera lahayani. Ivi va ku n'watikhamera u tirhisile khamera hi ndlela ya vutshila. U kombisa swifaniso swa mpfhuka wa le kusuhi hi ku tirhisa tizumu, swifaniso swa le xikarhi na swa le kule ku kombisa matitwelo yo hambanahambana ya swimunhuhatwa, ku nga ku tsaka, ku hlundzuka na ntshikelelo wa miehleketo. Muphoxongi na mulawuri wa timboni va tirhisile tiphodo na timboni hi vutshila swinene ku tumbuluxa swikandza swa gome, mimbangu yo kombisa rifuwo kumbe vusweti na muxaka wa ndhawu. Mimpfumawulo na vunanga naswona swi khayima miehleketo ya muhlaleri a navela ku tiva leswi nga ta humelela endzhaku ka xivono xin'wana na xin'wana. Lemuka leswaku lahawani muhleri a nga le ku hlamuseleni ka leswi filimi yi nga fambisa xiswona, u nyika mavonelo a hlela a hi byela leswi yena a swi vonisaka swona. Na wena endla tano loko u hlela, u langute swimunhuhatwa, u langute tikhamera, u langute vaphoxongi, sweswo ematshan'wini yo hi hlamusela filimi leyi se hi yi voneke. Ndzimana ya vuntlhanu. Ndzimana ya vuntlhanu i yo nyika mavonelo na swibumabumelo. A hi xiyeni. Muhleri a ku, mutsari, mufambisi, n'watikhamera, muphoxongi, vatlangi na vahumelerisi va swi kotile ku fikisa hungu ra filimi ro lemukisa vanhu hi mavabyi lawa ya nga vaka kona loko vanhu va nga hloniphi vukati bya van'wana vanhu na swiyila. Mutsari u heta filimi hi ku hi hayeka hi sala hi nga swi tivi leswaku Nyeleti na Mzamani va hetelele va hanya kumbe e-e. Hi ku angarhela ndzi vona ku ri filimi ya kahle naswona ndzi nga va nyika 8 ehenhla ka timaraka ta 10. Ivi a ku muhleri a tsala vito ra yena ku ri Nono Tshuketani, ku nga manana. Lemuka leswaku eka ndzimana ya vuntlhanu yo hetelela eka yona wa ahlula. U fanele u vula leswaku u swi kotile kumbe a nga swi kotanga ke, u tlhela u nyika na hungu ra kona leri a nga kota ku ri fikisa kumbe a nga tsandzeka ku ri fikisa eka vanhu. Ku fana na yena a ngo u swi kotile ku fikisa hungu ra filimu ro lemukisa vanhu hi mavabyi lawa ya nga vaka kona loko vanhu va nga hloniphi vukati bya van'wana vanhu na swiyila. U nga ka u nga vuli ku u swi kotile kambe u nga hi boxeli leswaku u kote yini, i yini hungu ra kona. Naswona tanihi laha hi nga vula, u tlhela a n'wi nyika timaraka. Eka timaraka ta 10 u n'wi nyikile 8, leswi vulaka leswaku filimi leyiwani ku ya hi muhleri u yi vona yi ri filimi leyi nga tsariwa kahle swinene. Eku heteleleni, xivumbeko xa nhluto wa wena xi ta va xi ri hi ndlela leyi. A A xi fanelanga xi languteka hi ndlela yin'wanyana kumbe xi languteka onge papila kumbe email kumbe swin'wana. Xi fanele xi languteka tanihi nhluto. Hina va Xitsonga Online hi rhandza ku teka nkarhi lowu hi nkhensa hinkwavo lava nghenisaka xandla eka ku aka tidyondzo leti hi ti dyondzaka laha eka chanele leyi. Hi ba mandla hi vuyelela. Kurisa ra wena ririmi, subscribe ivi u avelana na van'wanyana.